bamnyama labesithatha lento lena kaYesu uYesu nguZeus loya ngesiGreek Zeus kusho ukuthi ngesiGreek xa usithi Thixo ngesiGreek uthi G xa uthi G uthi Thixo ngesiGreek kusho xa ungena i-Old English yajika la G bekungu JI ngesiGreek amjika ke i-Old English yathi J babe sebeguqula la Zeus bamguqula la Zeus bakhupha u-E bashiya S U S balungu Z bona bamgoba i-English ayibizi ngalendlela ekubhalwe ngayo i-language enjalo enye language sibiza ngendlela esibhala ngayo English zibiza lendlela ekubhalwe ngayo i-English yona ihlukile umzekelo was loya was kodwa xa bembiza bathi ba was bathi was yabo sebe pronounce yaphi English sho ukuthi ke njengoba kunguZeus ulantu ngesiGreek G Zeus uthetha ukuthi Thixo Zeus xa ifika i-Old English yona yaguqula yathi Jesus xa uthi Jesus uthi Thixo Zeus nguye ke lo owaba inkulu yezithixo zamaGreek uConstantius the Great owayilawula eRoma wadibanisa inkolo yelanga neyenyanga kwi-25 December xa kuthiwa 25 December kuzalwa uYesu hayi kube phuma esizalweni somntu lo Yesu lukuzalwa kwakhe uConstantius udibanisa ilanga nenyanga lento kuthiwa iMary Christmas i-25 December Mary ngumtshato Christ kuthanjiswa Mass ingqokelele yabantu uConstantius waqoqa isizwe samaRoma watshathisa isithixo selanga nesithixo senyanga wenza uChrist wobuxoki wayothatha uZeus owayeyinkulu ezithixo zamaGreek wancanyathiselwa emnqamlezweni i-artist yayinguMichael Angelo Lodovico nguye lo onqulwayo ithrone yakhe ke lo Jesus iVatican City ulapha eVatican City eRoma apha khona lo Jesus umpriest wakhe nguPope uPope John Paul nguye lwabizwa ngomshumayeli wobuxoki esibhalweni bonke abashumayela ngoJesus emhlabeni ichief yabo yiPope inhloko yiPope bona bathunywe yiPope lo Jesus ke ngulo Thixo wamaRoma ke lo onqulwe ezicaweni Christian religion ayidibananga nomdala i-Christian religion inkolo yaseRoma inkolo yamaRoma i-Christian religion i-Anglican Church yaqhephuka pha oMartin Luther baqhephuka pha oJohn Wesley baqhephuka pha oJohn abanguJohn bani lo werhabe waqhephuka pha oGospel baqhephuka pha Assemblies of God baqhephuka pha icawe yonke a mother of churches i-Roman Catholic Church kusho ukuthi umuntu ocawaya akakakhonzi umdala usakhonza iRoma umuntu ocawaya noThixo yiloo nto iRoma ithi iRoma ningasibiza ngantoni kodwa usuku noThixo kokwethu uThixo okhonza ezicaweni nguThixo wamaRoma usuku olumisa ezicaweni lusuku lwamaRoma olomdala usuku owalumisa basiphumule ngalo yiSabatha Shabbat iqala ukutshona kwelanga ngolwesihlanu iyophela ngokutshona kwelanga ngomgqibelo uPaul abantwana bomdalile iRoma yayiguqula yonke uYehoshua siswam inyanga wazalwa ngayo kuba engumbingeleli omkhulu ababingeleli ke inyanga yesithathu inyanga yesithathu ngoApril inyanga yokuqala ngoApril inyanga yokuqala ngoApril inyanga yesibini nguMeyi inyanga yesithathu nguJuni inyanga yesine nguJulayi ngamaRoma la aguqule zonke izinto uJanuary noFebruary kaloku yabo yazi balo wonke la amagama ezithixo zamaRoma uJanuary uJanus uJanuary uJanus nguThixo wamaGreek owayenobuso bubini uThixo wesango obunye ubuso babujamele ngaphandle obunye bujamele ngaphakathi lo enethi uAugustus uThixo we9 kulawulo kumkani ye9 kulawulo lwamaRoma wonke la magama oJulia baboJulius Caesar zikumkani zamaRoma nezithixo zakhona ezi neentsuku zeveki ezenizibizayo kodwa zizithixo Sunday Moon Day Thorns Day Wood Day Freya's Day zizithixo zigama zezithixo zonke Thursday zasingaphi inyanga zonyaka inyanga zonyaka zi-12
mamela imani gqibeze Okay. inyanga zonyaka ziyi-12 kodwa amaroma xa ifika wona ezamaroma ziyi-13 kodwa ngeke uyibone inyanga zonyanga zaziyi-10 into bayijika ngabo bazijika zayi-12 August. yabona no October is end of the year October. Now xa sithi uyesu wazalwa ngoDisemba sihambelana nale nto ethetha yamaroma ke ngoku ye-12 udeka means decade. It's a period of 10 years. So December is actually deka meaning decade. If decade is 10 ayingo-12 zaziyi-10 inyanga kwi-Gregorian calendar zatshintsha zabayi-12 but bendikuzomenshina ulento apha kwilento Babylonian times, the king King Nimrod. Yes, and most of the time Nimrod, you're talking about sun worshippers. Yeah, and it's true, we're all sun worshippers. All of us are sun worshippers at the moment because whatever is right now is what Amaroma and the cross Nimrod.